US President Donald Trump ruina Greenland ta hei di la ni bammei tabui sw tina cho Donald Trump ruina sa kan e. Greenland hei aniu riu kani the syan tina, syan hei matik chamei tina aniu Greenland ta la kani the hei the kaniw samei hei. Mei kiu nuh makchak nuh e tui tei aniu hei khusu kulai sinswna rih phau kei kani de twmei tuang hei tanna sa e. Mi hei tabui sina nai tina cho, Greenland hei USA khang adih gaeng tina cho, adih hei maru ai tina cho. Mi tuang lam hei salou puni. Greenland ataw ataw swna Denmark tuang e Greenland hei. Denmark khou syan tina riu kani the hei the kaniw samei hei. Tiki thu Greenland mei tuang mansei nunc ruina sa dat re aniu hei kazauh zi e USA khou, Denmark khou kumna bam kani de hei the. Greenland hei ataw ataw swna Denmark bam khou bam e. Greenland hei independent country na mak ge, sovereign country na mak ge. Denmark bam khou bam e. Heikumna Greenland samei tuang zanc hei UNO khou kazauh mak ge, NATO khou kazauh mak ge, tiki thu Denmark zanc khou kazauh e. UNO ram mak ge tei NATO khou hei. Kumna Donald Trump hei asat makna tariff azuh hei kau pey kan e. Tariff tiimei hei thow thow khang cho twpui gan khou tariff samei thu puat hei country akhat khou ruina zuan khang guang pui gan khou hei tax lamei ta tariff sa tuang e. Tabui country cho twpui gan khou hei Denmark ta the, Norway the, Sweden the, France, Germany, UK, Netherlands, Finland. Hei guay country hei panguh charukmei ti hei aniu mei tuang Greenland tuang lam hei la khang or riu khang nuh mak ge tui tei ai tariff lou kei the 10% hei the. Samei kaba ki thu mei tuang country ai taw panpakmei tuang country guay hei USA khou puat zuan khang guang pui gan khou hei tax hei 10% hei la kani di the hei the. Mei tuang policy hei, mei tuang rules hei February date 1 pui hei ruina tat kahouh puni the hei ti da. Heikumna nuh mak khe sa khou, lai khou sana February tang nuh mak khe, June phou nuh mak khe tui tei June 1 khou ruina thu 25% hei tariff hei tii puni the hei the. Samei kaba kiu thu kaniw tuang country khou ruina puat phungc gangna USA khou zuan khang sw pui gan khou hei or US mei nunc ruina mei tuang puat hei mei tuang country khou la khang sw pui gan khou hei tax hei pey peyna tii puni, 25% hei tax la puni the hei the. Hei the. Akumhmei tui tei Greenland la kan the, aniu riu kan the twmei ta nuh mak e tui tei hei the. Khou kiu nuh makchak nuh mak ge tui tei rih sina kei puni de twmei tuang nai tuang. Tiki thu country azuh ruina thu mei ta la ni mak ge. US ruina Greenland ta la kan the twmei thu la ni mak ge. Greenland mei tuang mansei Inuit samei tuang community azuh ruina ni la ni mak ge twna sa e. 2025 khou vote sw pui gan khou hei 85% thu no, mei tuang idea hei la zi e twna sa e. US ruina mei tuang Greenland tei la khang sw pui gan khou hei problem peyna pat puni de twmei ta thu nai bam the. Third World War sina pat puni cho twmei tuang question azuh nai e. Tiki thu asei tuang video thu tabui sw tina cho, US or Donald Trump hei Greenland hei di la ni bammei twmei tuang lam de re da. Mi tuang lam sa mak khou hei Greenland tuang lam katinna salou ni e. Greenland hei aniu thay e, mei hei kandih khou dailiangmei tuang island akhat the. Heikumna ataw taw population hei charyn bram rau de, 57,000 lou gayna de nai bammei. Mi lungc kakiu kaniw tuang lang hei than thiak thiak mak ge. Gayliangmei tu Inuit si tuang community ruina gayliang e twna sa e. Khoutei Denmark mei nunc ni bam e, 5,000 lou gay bam e twna sa e. Heikumna country baih baihmei nunc gang bam bammei ni azuh nai sa e. Greenland hei population rau e tw bam sina thu area thu charyn bram dai de. India di tang duan de twna sa e area kiu thu. Kumna ataw ataw swna Greenland hei Denmark bam khou bam e. Denmark tuang territory de, Denmark tuang lam de twmei tuang ta nai e. Tiki thu mansei nunc thu Inuit mei tuang community ruina gay e bam bammei hei. Denmark ruina mei tuang Greenland guang la kamei hei 18th century khou hei guang la tuang the, kaniw hei guang bam bam tuang the twna sa e. Control guang sw bam tuang the twna sa e. Tiki thu mansei nunc thu Denmark mei nunc na mak ge khoutei bam bammei. Example sa khou India ta British ruina rule swmei tuang thiak kumna ataw hei administration sinmei sin sw bam tuang de. Tiki thu akhat de ruina tabui cho twpui gan khou hei asan makna Greenland hei home rule samei tuang title phang the, heikumna self rule tuang title ni phang the, tabui bangc khou, Denmark bangc khou. Heikumna ataw taw hei Greenland hei Prime Minister nai de, government ni kaniw rana nai de, kumna administration sinmei ni azuh healthcare bam nuh e, tabui pui transport kage naimei guay hei Greenland tuang government ruina sin bam tuang e. Administration sin bammei or government run sw bammei gay thu Greenlandmei tuang government ruina or Greenlandmei tuang mansei nunc ruina sw bam tuang the. Tiki thu kadu swmei, kadai swmei tuang subject khou thu thow ruina sin tuang cho ta pui ganv khou e Denmark government ruina sin bam tuang e. Example sa khou defence khou, military khou, ramei tei foreign policy khou, ramei tei sindui lam khou, monetary policy khou, heikumhmei guay, important swmei guay thu Denmark government ruina sin dut de twna sa e. Heikumna monetary policy khou hei Denmarkmei ruina sinpui zaeng khou ruina Greenland tuang paisa hei Denmarkmei tuang paisa sin bam tuang e. Greenland kaniw rana tuang paisa hei sin mak ge, Denmarkmei tuang paisa e. Kumna thaylou nimei ruina government sinmei thu Greenland ruina sin tuang e. Tiki thu state thu samei thu ram lam sapui tuang e. State thu thow ruina sin tuang cho ta pui ganv khou hei Denmark ruina sin tuang e twna sa e. Heikumna Greenland khou hei parliament ni nai de. Samei thu latdim kai. Example sa khou Indiamei tuang parliament nai kumna ni. Kumna Denmark khou hei gun sinna cover sw e twna sa e. Gaymei tuang part ni gun sinna cover sw twmei thu khouringh khou ra ni raw the, insect azuh hei mpeyna raw the. Chakheng phau hei 2025 khou na Greenland khou ariu e twna sa e. 2025 khou na de chakheng ariumei hei tingkum ching ching hei zu lungc gangmei hei chakheng lun how mak ge. Kumna 2025 August gay khou tana chakheng ta phang taw e twna ai video ni kasiamh tang kan the. Kalam thu churang churang twmei thu chakheng phau cha pat ngam mak ge twmei bammei da Greenland hei. Kumna ataw thu samnana kei ra khou tabui sw twna US ruina Greenland ta heidi la ni bam tuang. US President Donald Trump ruina la mak nuh mak ge tabui bui bam pusit ni twmei ta nai bammei tabui sina nai twna cho twmei ta. Number one khou thu kabam hei charap tuang, English lat khou sa hei tu tei strategic location or security ni sa nuh e, security khang ni sa nuh e. Kalam thu mi bam khou hei Europe le North America kak khou nai tuang. North America tu e tu tei Canada kazauh the, USA ni kazauh the ni. Heikumna akhat ruina tabui cho tabui ganv khou hei mi bam hei Russia le USA kak khou ni nai tuang, mei tuang Greenland hei ni. Thowkumhmei Greenland tei la ngam e tu tei Russia khou ruina missile azuh kap pat pui ganv khou hei chuanna US ruina detect swna USA tu keylou mak khang ruina warning tii reyna advance swna USA mei nunc ruina USA mei tuang defence system ruina USA khou keylou mak khang kaniw hei upai sw nuh e hei di da. Kaniw hei advance swna chuanna nai kani the. Greenland khou ta bam e tu tei rih sw pui ganv khou hei kaniw advantage mpeyna nai puni the. Aniu taw thay e, China, Russia, USA kaniw hei mpeyna tension hei kawna bam e twmei ta. Kumna mi tuang Greenland khou guang e tu tei missile azuh, tamei azuh kap pat pui ganv khou hei kaniw hei chuanna warning system hei sinthau nuh e. Heikumna US khou ta tikeylou makna baih thu tiipat khay rey nuh e twmei tuang e da. First thu hei the, first khou thu hei the, security khang the. Kumna akhat da ruina tabui cho tabui ganv khou hei mi tuang Greenland kak kak khou tei dui chaeng mpeyna nai tei dui thu pat thu ataw ataw hei Russia rei China mei tuang hi ruina chai bam tuang the swna sa e. Mi tuang Greenland dengdeng khou ni, Greenland dengdeng khou naimei samudru azuh tui China mei tuang hi ramei tei Russia mei tuang hi ruina jahaz ruina chaina bam de twna sa na si. Heikumhmei zaeng khou ruina USA mei nunc hei Greenland ta lana kaniw khou tun ta chap chana bam ngam e tu tei China mei ruina tat bammei tuang, Russia ruina tat bammei tuang hi azuh ti hei zaucsin ngam e, zaucsinna kaniw hei step laa thau ngam puni twna sa e, any danger guang pui ganv khou sini. Kumna mei tuang tapat thutmei tuang sea route azuh ta ni kaniw ruina control sw kani di the hei di da. Hei the number one khou hei samei thu security samei thu rih sw pui ganv khou ramei tei simei ganv guang pui ganv khou hei baih baihmei tuang country rei swna na simei ganv guang pui ganv khou hei advance swna kaniw hei chikchin thoureng laa thau nuh e twmei tuang akhat the. Number two khou mei hei important sw liangmei akhat ni bam khwang e twmei ta tabui cho tabui ganv khou hei natural resources hei the. Natural resources hei Greenland khou hei mpeyna nai the twmei ta thay thena si. Khou hei thau dui gaygaymei nai puni the, natural gas gaygaymei nai puni the. Kumna rare earth mineral tw bammei tei ataw ataw modern technology khang kage naimei tuang minerals azuh, resources azuh, energy security khang azuh hei kage nai the samei ta US ruina thay the. Heikumhmei zaeng khou ruina Greenland la e tu tei aniw khang thu lan daihmei the, lan daic riangmei the twmei ta nai di si. Country hei daic thau bammei hei lan gay twna si, lan thum gay twna. Mi tuang minerals azuh kadai swna rare earth mineral ta ruina si. Mi tuang rare earth mineral hei kaniw hei chapchana control sw ngammei tu tei kaniw hei mpeyna daic thau puni the. Ataw hei kandih khou hei technology khou kauhliang bammei sa pagan khou hei China ta kumna ningtow rap rap e. Heikumna akhat tu ruina kumna kahuan defence lam khou bam nuh e, military lam khou bam nuh e, technology lam khou bam nuh e, any space lam khou bam nuh e. Daic thau khou tu tei tabui kage nai cho twpui ganv khou hei rare earth mineral samei hei kage nai tei. Rare earth mineral samei tabui cho twpui ganv khou mineral de, mineral hei kasing lu chanei bu naina, kasing lu chanei bu rui guay nai. Heikumna Greenland khou hei naimei tuang rare earth mineral hei mpeyna nai di twna sa na si. Kadai swna neodymium the, dysprosium the, praseodymium the, terbium the, hei guay hei Greenland khou nai bam ngam e twna sa tuang. Mi ta chapchana kaniw hei control sw e tu tei technology azuh khou ni daic thau puni e. Ataw hei daic thauna bam de, daic thau mak ge, sa mak ge, tiki thu advance swna, ready swna, or mei khang suang kaluan dat puni e twmei ta nai tuang. Kumna rare earth minerals lam sa pui ganv khou hei China ruina ram guayna advance sw e. China ruina 90% rui guay hei control swna bam tuang e. Rare earth minerals hei extract sw pey ni China ruina top bam tuang. Katuang tei processing sw kani China top bam e, manufacturing sw kani top bam tuang si. Rare earth minerals mak ge tu tei aniu taw smartphone sin bammei tu sin taw ngam ni tuang mak ge. Smartphone kasiam nuhmei twna sa e rare earth minerals mak ge tu tei. Heikumna akhat tu ruina laptop, computer, ramei tei information technology, electric tuang vehicle thay ring cho ataw taw India khou ni mpeyna aniu how the. Hei ramh mak ge space tuang technology, defence tuang technology, any missiles kasiammei bam nuh e, rockets kasiammei bam nuh e, any kaguayna hei mi tuang rare earth mineral mak ge tu tei nuh mak ge twna sa na si. Kummei tu tei rare earth minerals mak ge tu tei ataw taw nai bammei technology azuh hei zero ta puni da kasiam ngam ni tuang mak ge na si. Rare earth minerals nai twpui zaeng khou ruina ataw AI hei mpeyna kauh bam tuang e na. Mei ta lana technology kasiam tuang e twna sa e. Ram taw hei advance sw bammei China the. India ta u de taw rare earth mineral lam sa e tu tei. Ataw aniu smartphone sinna hei the sui the, laptop sinna ramei tei kazat kazat technology kauhna advance sw hak the bammei hei tabui nai tina cho, rare earth mineral nai tina. Mi hei chapchana marang kaina nai tu tei, gadat tuang makna nai tu tei, country hei mpeyna daic thau puni the, lungc gay puni the twmei thay tuang. Heikumna Greenland khou ni nai bam chang di si. Kumna tabui bui bam sini Greenland ta laa khang twmei tuang idea da. Minerals na ramh mak ge naimei natural resources kazat kazat thau dui gas azuh gay gaymei ni katuang tei sum pat nuh the twmei ta nai the. Kumna akhat tu ruina tabui cho twpui ganv khou hei mei hei important sw hak mak ni bam nuh e. Pituffik space base samei hei, mi hei military base hei Greenland khou nai twna sa na si. Ganek tu West nek tu hei nai tuang mi bammei mpeyna cha tuang gay hak tuang ni mi bammei. Heikumhmei zaeng khou ruina kaniw kin thay e, mi bammei gay the, mi bammei mpeyna cha the, important sw ding the. Tiki thu ataw aniu nai bammei na thu nuh mak khe, biu mak ge. Tina tidai pan mai ni e, expand sw pat ni e, mpeyna expand sw patna bam ni e. Tiki thu kaniw hei Greenland ta control sw mak ge tu tei expand sw pat dat nuh mak khe. Twmei zam akhat ni nai tina the. Greenland ta lai tu tei mpeyna expand sw kani di the. Kumna akhat tu ruina Arctic tuang dominance samei kiu thu, mi tuang Arctic region khou hei, mi tuang area khou hei Langguan langdangmei khang mpeyna mi tuang Greenland hei important sw e twna sa e. Langguan langdang bam nuh e, ramei tei national security khang bam nuh e. Kumna gari, tabui sa khou tu khoutei hi, jahaz or submarine thu pat thu khang hei Greenland hei mpeyna important sw e twna sa na si. Mei Greenland ta control sw e tu tei Langguan langdangmei khou ni top ta kani di the. Top ta mak sina thay ding la chaka gay kani di the. Mei tuang bam chapchana control sw e tei tabui sa khou tu, defence khou ni kaw kani di the, national security khang ni kaw kani di the. Khat tu ruina aniu thay rau namei ni submarine thau pui ganv khou hei or jahaz thau pui ganv khou hei samudru mazai khou hei thau hou nuh mak ge. Tabui bui bam sini samudru tintin thau nina de. Kumh mak ge tu tei nuh mak ge tei. Heikumhmei zaeng khou ruina Greenland kage naina si. Hei the, mei lam the, mei the sei ai ruina sarou nimei thu. Meic guayna na tabui si pat puni cho twmei tei khwanna bam ra khou thuanc ku the. Video gay gaymei next next hei khwanna bam e, line khou bam e, queue khou nai bam e. Thank you.